Шупашкарта 2019 ҫулти ҫулталӑк учительне суйларӗҫ. Республика шайӗнчи тапхӑр тӗп хулари пӗрремӗш шкулта иртрӗ. Пултаруллӑ вӗрентекенсемпе Алиса Александрова ҫывӑхрах паллашрӗ. Республикӑри конкурса хутшӑнакансем малтанах хӑйсен ӑсталӑхне районсемпе хуласен шайӗнче кӑтартнӑ. Ку тапхӑр нарӑсӑн 25-мӗшӗнчен пуҫласа пуш уйӑхӗн 22-мӗшӗччен пынӑ. Финала 27 вӗрентекене суйласа илнӗ. Икӗ куна тӑсӑлнӑ тупӑшура вӗсен ӑсталӑхне тӑватӑ енлӗн хакларӗҫ. Вӗрентекенсен уҫӑ урок, класс сехечӗ, семинар тата мастер-класс ирттермелле пулчӗ. Кӑҫалхи конкурсра хутшӑнакансем хушшинче ытларах ют чӗлхе вӗрентекенсем тата вырӑс чӗлхине вӗрентекенсем. Ытти предметсемпе вара пӗре, иккӗ, виҫҫӗ учительсем. Ҫак 27 учитель хушшинче ҫичӗ арҫын. Тавтапуҫ вӗсене конкурсра хутшӑннӑшӑн. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн шкулсенче арҫынсем сахалтарах. Унта нумайтарах пирӗн хӗрарӑмсем ӗҫлеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра 1992 ҫултанпа иртекен Ҫулталӑк учителӗ конкурса пысӑк стажлӑ педагогсемпе пӗрлех ҫамрӑк специалистсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш шкулӗнче ӗҫлекен Павел Владимиров 24 ҫулта. Математик саккӑрмӗш классемпе уҫӑ урок ирттерчӗ. Ачасене кӑсӑклантарса ярас тесе Раҫҫейри театр ҫулталӑкӗпе ҫыхӑнтарчӗ темӑна. 2017 ҫулта алла диплом илнӗ ҫамрӑк специалиста Ӗҫ сӗнекен вӗренӳ учрежденийӗ чылай пулнӑ, анчах тӑван ялнех таврӑнас тенӗ Павел Сергеевич. Учитель математики хальхи пурнӑҫра сахал, халанса пыраҫ. Математикӑна йывӑр тесе шутлаҫҫӗ ачасем, ҫавӑнпа пӗртик пулӑшас хамӑн яла. Хавхалантараҫ, кӗтеҫ, пулӑшаҫ, наставничество питӗ лайӑх параҫ. Хамӑр, хама вӗрентсе кӑларнӑ учительсем хама татах вӗрентеҫ мана. Валентина Афанасьева Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑм шкулӗнче вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентет. Педагогика университетне пӗтерсенех килнӗ те 32-мӗш ҫул ӗҫлет кунта. 11-мӗш класс ертӳҫине конкурса хутшӑнма ӗҫтешӗсем сӗннӗ. Шкул чысне район шайӗнче ҫӳллӗ шайра хӳтӗленӗ учитель. Республикӑри конкурса та тӗплӗн хатӗрленнӗ вӑл. Хам шутпа питӗ лайӑх ирттертӗм. Кӑштах хумхантӑм, паллах. Хумханмасӑр пулмасть. Темӑна суйласа илтӗм эпӗ не с глаголами. Ҫак тема ачасемшӗн питӗ интереслӗ, интереслӗ пулчӗ. Ҫӗнӗ утӑмсем турӗҫ, ҫӗнӗ пӗлӳ илчӗҫ вӗсем темӑпала паллашса. Ачасем ӑнланчӗҫ, килӗшрӗ урок. Ҫулталӑк учителӗ 2019 регион шайӗнчи конкурсра пилӗк лауреата суйланӑ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Ен чысне ҫӗршыв шайӗнче хӳтӗлӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пулакан уявра пӗлтерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова.